Hello friends rok kaino hai ani blog norok no lamsogoi ko takngka ang boroi thontre moso gura bai sana nai tongo kai norok ani blog no tabo katal nai tongo kai kisa subscribe khairi bai jadi kai iko bai yong a thangai rok mani a manai phaika iko nai tiyom ka a gura iko kai obono tini borok thangai tui sarlaimani pukur tui ranjakhinai bai yong borok thangai romoi tui phaimani no haino kisa video khairi kha tui bo ranbaijak hwnkhe ba pukuro iko naidi a bangmani jagur a bwsabo tongo gura iko 2,000 years later. Abongkai diponi moin bage ko sikhanga thangkongo ko sik bathai kamu namsa ora tong kale ko Abongkai sak mra bosok chikon baikang muy machin kan loka ko sik ko ông xin bồi giá thằng nhau mang mang tăng xuống sụp cái dạng khơi dạng mà cứ phát hay chứ này thay mà cái thay ô không giá thằng nhau đó học kia nhưng không hay lắm nè tôi đang ra sana này cái này cái啥của đó yang orang kai tema sa tonggo malah golden ini belum narik sak orang kai iko kata thap kai posak golden ha iko mana ta ada dari pegang ini sana pasok itu mama tadi mau rokok ini ada mana tuh kata kai mama spesial Kai friends rok norok ani channel no kisa subscribe khairi di onek support nango norok ni subscribe khairi bai jadi norok no khabai ke koi jago khomkai mani barna nai tong hai ko yang bubuk rimang cái khung sara iko busli shariri mani ongi tangha duita aro kaise chikon khai alu bai gudok sanai ko saino